Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Felis awe ta djaweps. Nos ta riba djaweps 29, no? Nos ta na 29 di luna kaba di e aña aki. Un bon bini den nos programa di deporte manera semper bo a kustumá kuné di djaluna pa Djabierne aki na Bos di Boneiru un saludo pa weta Boris ta manera semper tras di e ma bai laga Boris tras di e e konopinan ma bin añe tras di e konopinan saludo tambe pa Erika Mercera un saludo tambe pa Feliciano Piloto y tur nos hendenan di primera ora ku ta sigui e programa di deporte aki tambe pa Rey Finis tambe ku sigur sigur ta nos otro kompañero ku durante ku nos no tei ta hasi e programa di deporte aki na Bos di Boneiru. Awe nos tin invitado den nos programa djis ki rato nos ta kombersa ku nan Pa over di un klínika di futbòl ku lo bai tin dia promé di febrüari. Nos ta bai kòmbersá ku nan djis aki ratu. Ayera tabata tin partidonan di futbòl, partido di futbòl ka kontinuá aki na Boneiru. FFB manera semper ta drai zetá un di e organisashonnan di deporte. Sigur ku nos tin ku bisa bo Papia su bon, papia su malu, tin krekeche, tin momento of tin ora no tin krekeche ko ta mustra bon, ko no ta mustra bon, tin mal kontentu, tin kos bon, tur kos, pero e ta drei si zeta zeta. Ayer ta tin e partido entre ekipo di Estrellas y tambe ekipo di Vitesse, un partido di futbol si nos a kaba ku e score di 3-2 na fabor di e ekipo di Vitesse. Ayer anochi na Stadion Antonio Trinidad, Vitesse den gran forma. Nan a, bo por bisa práktikamente e siman aki tabata e siman grandi pa loke ta ekipo di Vitesse pasobra nan a hasi 59 aña di esistensia. Un di e ekiponan mas bieu òf di e ekiponan ku ta, nos bisa un di e bieunan di nos. Mundu di futbòl aki na Boneiru, tempunan di Jackie Bernabela ku tur hendenan ku a lanta e ekipo di futbòl aki i nan a selebrá 59 aña. Ayera nos a pasa serka Jackie nos a felisit'é, dun'é pabien. Anochi nan a bai ku e viktoria. Mi ta kere nan ta tin un drinks un kos despues wega pa e muchanan. No, ayera. Nos ta sa un beke na mana na duna e mucha no un koyo no. Bo ta tei Boris? Ba wa no ta tei bon bon bai bon bon bai gatia. No. Pasobra bo bin tur na berde ku blanku weki den bin sinta weki. Selebrá bo ta selebrá huntu ku Vitesse? Sí, Vitesse, Vitesse hasi 59 aña shonnan i nan haña un brindis ayera despues di hasi Jackie kontentu ku e viktoria di 3-2 riba ekipo di Estrella. Asina e kos ta, pa nos no pèrdè tempu, nos ta bai ku nos invitadonan mesora. Ta trata pa netamente nos ta bai kòmbersá ku nos amigu Patrick Mariana, pa kolmo e ta di Vitesse tambe. Anto nos ta bai papia ku Knoppel. Sí, Richard Knoppel tambe awe den nos programa di deporte pa over di un klínika di futbòl ku ta bai tin na Boneiru. Anto ku ta pa nos ta bai tende di Patrick Mariana i tambe di Richard Knoppel mes, Knopper mes over di henter e parti di e klínika aki. Mariana, Patrick, kon ta bai? Laat mi kuminsá na felisitá bo ku 59 aña di Vitesse. Pasobra mi sa ku abo ta Vitesse de alma, bo ta. Ke bo nase den Vitesse, no? Konta nos un tiki dje seño. Un bon tardi Renny tambe na bo radio escuchasnan Boris. Berdad Vitesse djaluna a cumpli 59 aña di existencia. Awor bo a bisa un di ekiponan mas bieu pero mi ta kere Uruguay ta esun. Uruguay ta esun di mas bieu, si esey ta berdad. Y Vitesse ta sali di Uruguay un tiki historia y Juventus a sali di Vitesse. Asina e teamnan lanta dus. 59 aña rumbo pa 60. Berdad, ayera nos a celebra conhunto despues di wega y toch un rato ameno cu otro, fellowship. Pa asina nos tambe komo team por sigui krese i sigui traha den kampeonato. Ke mel ke nos por kuminsá òf yon bisa Vitesse ta planeando algu grandi pa e 60 aña? Esei ta sigur. Trahando duru pa nos por yega final aña aki, anto pa nos por bai rumbo di e 60 aña tambe. Kon ta ke desaroyonan, ke entrenamentunan, e hungadornan, nan ta yega na training manera ta deseá, e trainingnan ta bon? Oh ya, e e trenamentu ta bai bon. Solamente ayera e partido nos por ta mas mihó, pero esei ta futbòl, tin ora ku e kosnan no ta sali manera ku bo ke tur ora. I p'esei bo tin ku bai bèk kampo di training pa bo por bai mehorá, praktiká bèk pa bo por sigui padilanti. Di manera bo a kue tres punto no nifiká ku bo ta bon. No. Tin kosnan pa traha riba dje, anto semper esei ta futbòl. Na momento ku bo ta kere ku e wega ta mas fásil, por ta e ta bira mas difísil, i esun ku ta mas difísil ta bira mas fásil. Dus, semper tin kos pa mehorá, kos pa sigui traha riba dje. Dus, nos no ta perfekto, pero nos ke traha pa yega na e perfekshon sí. Korekto. E próksimo wega di Vitesse? Ta dia sinku di febrüari kontra. Korekto. Korekto. Kontra Ariba Peru. Kontra Ariba Peru. Korekto. Wow! Great hom oh. Tremendo. Nos tin bai prepara pa e wega ei den gran forma pa tur ku kana na ordu paso Patrick Mariana nan ta hombernan di tin ku nan zuiver zuiver pa nan kana na ordu pa nada un bai robes. Si Patrick, nos ta ei den programa awe pa e parti di un klinika di futbol ku Vitesse ta bai organisa. Kon boso a yega na idea pa bai organisa e klinika aki? Mi tin korigí bo Rani, esaki no ta Vitesse ta organis'é. Djadumingu awor tin un dia habrí. Esaki ta e futbal, RK Futbal Academy di Richard Knopper. El a establesé su mes na Boneiru. Na Hulanda ya kaba e tin su academy plantá na Den Haag. I awor ki dor ke ta na Boneiru e ta bai lanta su di dos Ok, nos disculpa p'e parti ei, di mes nos a mira Patrick Mariano, nos a mira Vitesse, anto nos a pensa ku ta di e parti ei e ta bin, pero no, esaki ta di Richard Knopper Football Academy. Kiko esaki ta enserá? Esaki ta enserá e manera ki ta available pa duna tur mucha te ku senior táktikanan di futbòl. Nan ta bisa inzicht, techniek y tambe con bo por sigui crece pa asina bo por bira un mion futbolista mañan. Ok, nos a papia di techniek, inzicht, comunicatie. Tur, tur cos cu ta trata di futbol, si. Correcto. Y esai mi ta kere mes por splica. E mes por Introduci su mes un bes aki, e mes por splica kico ta su trabou, kico su trabou ta encera como cu e academia. Ok, Richard Knopper. Ja. Wie is Richard Knopper? Richard Knopper is nu een oud profvoetballer van 48 jaar oud. Ik heb in het verleden bij Ajax, Heerenveen, Vitesse, ADO Den Haag en een jaar in Griekenland gespeeld. Ik ben daarna jeugdtrainer geworden bij ADO Den Haag, 4 jaar. In de leeftijd van 15 tot en met 19 jaar. En vervolgens nog 4 jaar bij Ajax jeugdtrainer geweest. Van de leeftijd 12 tot en met 19 jaar. Ja, en woon je nu op Bonaire? Ja, ik ben... Ja, praat je Papiaments al? Ik woon sinds oktober op het eiland. Dus ja, ik ga dat wel leren, want dat vind ik wel belangrijk. Ja, en die planning van Richard, die academie, die gaat... Ja, die gaat gewoon starten. Kijk, wij zijn anderhalf jaar geleden ongeveer gestart. Toen ik nog niet hier woonde, maar ik kom hier al 10 jaar op het eiland. Om trainingsdagen te organiseren. En dat beviel zo goed en er was zoveel vraag naar dat, wij, ja, dat ik dacht van als ik hier ooit ga wonen, dan wil ik dat structureel gaan doen voor de mensen op het eiland. Hè, want ja, ik ben blij dat ik hier mag wonen. Hè, en ik wil ook wat terug doen voor degene, voor de voetballers of de jonge voetballers, ja, van het eiland. Dit is de eerste trainingkliniek die ga je organiseren hier? Ja, nu is aanstaande zondag de open dag, 1 februari. Daar kan iedereen zich voor aanmelden. En dan gaan we structureel starten de week daarna. Dus dat is dinsdag 3 februari of donderdag 5 februari. Een van die twee dagen kan je dan kiezen, zodat je iedere week een uur professionele training krijgt. Oké, okay, Patrick. Kon bo wordu registrá? Òf ya kaba tin un grupo di hóben ku a registrá kaba pa partisipá? Di kuantu aña pa kuantu aña? E registrashon ta bai via e flyer. Mi ta kere ku e flyer si por pone online. Tur hende por wak. Tin un numero di telefòn 701 7806 òf un numero di Hulanda 06 52 26 67 27 òf via e-mail adrès rkfabonaire@gmail.com. Einan bo pasa por registrashon pa e open dag djadumingu awor. Anto ora ku bo bini djadumingu awor bo ta haña tur informashon over di e akademia akademia kon bo por registrá pa bo sigui train sea djamars òf djaweps un ora. Un ora. Sí. E e manera Knoppel a bisa ke e ta bai tuma lugá durante henter aña? Sí, un akademia ta no. E un akademia. No, e no ta un klínika. Si mi ta tende bo bisa ta klínika. Un akademia e ta. Ta un kos temporal, pero e akademia ta un kos duradero. Meskos bo tin diferente hendenan ta duna nan, manera FFB tin, mi ke sa OBI tambe tin su akademia. Bo tin e tempu ya ATIP, awor aki bo tin RK tambe serka. Karo e muchanan a bira hopi na Boneiru. No ta tur por hende ku tur mucha, dus esnan ku ke sluit aan na un akademia pa nan por sigui desaroyá nan futbòl, nan ta wèlkòm. Djadumingu awor p'e dia abrí e ta kompletamente gratis i einan bo ta informashon pa bo por sigui registrá pa e akademia. Ora ku nos ta papia di akademia hopi bia Bo ta, e ta mará no equis kantidat di mucha ku bo por deal kuné. Korekto. So, na kuantu boso an tin e pensá? Awor ki nos a bisa mas òf ménos nos ke den direkshon di shen pa shen i sinkuenta mucha, pero na momento ku e tin tin mas ánimo p'esei, e ora nos tin ku buska mas coach pa asina por deal ku tantu mucha. So, un hende, dos hende so no por atendé ku tantu mucha asina. Den e akademia ki ta abo ku Richard Knopper so ta forma parti na e momento como trainer, coach of dirigente? No, tin un par di coach mas, sigur tres y ta bay bin tres mas. Y nos ta para habri, pero depende tambe di e cantidad di hendenan cu bin. Anto nos ta bolbe bay bek pa reuni pa bisa ok, nos mester di tanto coach mas pa asina nos por sigui amplia e trainingnan. Na momento ku e muchanan wòrdu registrá, kiko nan tin ku tene kuenta kuné? Ora ku nan registrá, ya, djadumingu nan tin ku registrá e siman aki te ku djasabra. Anto riba nan por bin e dia abrí djadumingu. Anto djadumingu nan ta bai train, riba nan por pruf kaba kiko nan ta bai verwagt den e akademia. Ya. Mei muchanan bo san sa, si mayornan ku ta skuchando awor aki, si bo yu ta interesá pa desaroyá su talento den futbòl, dja domingo awor bo por bai ku e yu na, unda esaki ta tuma lugá? Na Vèlt Elion Flores. Na Vèlt Elion Flores, einan bo ta haña hendenan di e akademia ku ta Richard Knopper tambe, Mariana tambe ta bai ta ei. Korekto. Bo ta bin ku e datosnan di e yu. Anto obra ta registrá su mes e No, asina. nan ta hasié via e. Ah, via di e. Numero di telefòn. E numero di telefòn. Si bo por pone si, pa nan por wak un Ok. ratu. Anto, e ta kuminsá ocho ora i meinta na e Leon Flores. Bin na tempu pa asina bo por disfrutá di e dia abrí. Ok. Ora ke akademia ta drei durante di e e aña. E dianan ku tin e training di akademia pa e muchanan. Mi ta verwagt ku e mayornan lo tin ku paga algu òf esaki ta e ta drei manera algu ku tin un supsidio p'e. Wak, eseinan tur e informashon ta wòrdu duna djadumingu. Na momento ku registrá ta wak kuantu e ánimo ta anteori pa por bisa ok esaki nos ta bai hasi. Tin un pakete asta tambe di bo ta haña paña kaminda pa bo train tur eseinan ta den. Ta e parti material ta e muchanan ta ei. Ok kiko mas asina ta algu ku nan por verwagt? Mi ta kere Richard tambe por papia mas di su entrenamentu, kan meer erop ingaan over wat je allemaal gaat doen en wat ze kunnen verwachten. Nou ja, wat ik ga doen, ik heb deze academy ook in Nederland al 8 jaar. En daar komen op dezelfde manier, alleen dan op zondagen, komen daar 250 kinderen bij mij trainen. In verschillende leeftijden, van 5 jaar tot 17. En wat wij dus doen, wij trainen ja, volgens een bepaalde visie. Hè, zodat iedere jeugdspeler op zijn niveau en op zijn leeftijd het ten eerste heel leuk vindt, maar waarbij het ook nog heel goed is. Hè, waarbij dus techniek, tactiek, maar ook fysiek en loopcoördinatie en snelheid, maar ook mentaliteit traint. En al met al zijn dat hele intensieve trainingen waar we heel veel doen. Dus ze gaan heel veel dingen herhalen, zodat ze heel snel beter worden. De training gaat over alleen maar voor de kinderen of laten we zeggen de jongens die spelen in de competitie, die willen toch extra training. Extra training krijgen. Ja, die willen zelf beter worden en ja, daar komen ze bij mij voor trainen. En dat wil ik hier dus ook gaan doen. Want hier op het eiland traint de jeugd maar twee keer in de week volgens mij. En ja, kunnen ze bij mij één keer extra trainen, maar wel waar wij ze heel veel doen. En zowel links als rechtsbenig, want je moet tweebenig zijn in het voetbal. Dus, en het is altijd, ja, wat ik zeg, je gaat voetballen omdat je het leuk vindt, toch? Ja. Ja, dus het is ook altijd heel erg leuk om bij mij te trainen. Maar het is ook wel intensief. Je staat niet 5 minuten stil om een bal te kaatsen. Dat niet. Het is continu in hele kleine groepjes vier verschillende voetbalvormen afwerken per training. Voor jij, hoeveel keer per week moet, laten we zeggen, als je wil topsporter bent, hoeveel keer per week moet je trainen? Ja, ik denk dan zes keer. Zes keer per week. Vijf of zes keer. Ja. Toen ik jong was, trainde ik ook vier keer in de week en had ik nog een wedstrijd. Dus had ik ook vijf momenten. Toen was ik 10, 12. Als je ouder bent en je speelt bij het eerste, dan ben je 6 dagen in de week bezig. Ja, Richard heeft die club van Bonaire gezien, of die competitie van Bonaire gezien. En de niveau voor Richard. Ja, het niveau is wel wat lager dan in Nederland. Maar als ik kijk naar het enthousiasme en de teamgeest en het plezier wat er bij de jongens van afstraalt. En vooral, ze willen ook echt, hè, ze willen ook echt ja, zelf beter worden als individu, maar ook als team. Ja, dan ben je bij mij aan het juiste adres, want daar ben ik voor. Ik ga je helpen. Je mag bij mij alles fout doen, echt alles, maar je moet het wel doen. Want als je met je verkeerde been 50 keer geschoten hebt, je hebt 50 keer misgeschoten, heb je wel 50 keer geschoten. Dus de training daarna wordt het misschien 45 keer dat je mis hebt geschoten en gaan er vijf in. En zo, ja, dwing je jezelf om jezelf te ontwikkelen. Oké. Patrick, den e akademia aki, nos ta mira na Kòrsou, nan tin hopi bia tin akademia, Kòrsou tin un akademia ku ta drei hopi bon, di parti di ta kòrda nòmber di e instansia ku ta para tras di esaki. Den akademia nan tabata forma sierto selekshonnan di akademia i hunga sierto weganan. Esaki ta bai sosodé den e parti aki tambe? Intenshon promé ta pa prepará tur mucha for di yòn te ku hasta si tin di senior ku ke sigui desaroyá un tiki mas extra training. Esei ta e intenshon pa prepará i mi ta kere den futuro nos lo ke yega asina leu tambe pa forma algu asina, algu di hóben pa bai kuné. Ya maya invitashonnan kaba na papia ku Richard, pero e promé ta pa ban desaroyá e futbolistanan pa nan por bira mas mihó. Awor Richard ta papia reparti di e mental, kual nos ta konsiente ku na Bonaire parti mental ta laga hopi deseá serka e futbolista. Esei ta sigur. Hopi futbolista na Boneiru ke sa ku ta kore tras un bala ta tur kos, pero bo mester ponga futbòl ku mente tambe, ku kabes. Bo mester por lesa un wega, bo mester por sa na momento ku komo defensa un hungador e no ta bezig ta dèk, abo mester por yud'é, bo mester por papia ku e. Tin ora hungadornan ta rabia ku otro pasobra esun ta reklamá, pero e no ta reklamá pa kibra bo, e ta reklamá pa bo ta bin bei van hey, bo mester ta alert. Anto e parti mental ta hopi bia ta swak pasobra nos ta rabia. Si na momento ku e kosnan wòrdu bisá. Ok. Den den akademia tambe tin bia nan tin sierto akademia nan ta pidi sierto òf nan ta wak e talento ku e mucha tin kaba pa traha kuné. Mi ta suponé ku awor aki boso ta bai separá nan na momento ku nan inskribí ku bo mira ki kon nan nivel di futbòl ta nan lo wòrdu separá tambe òf bo ta keda den e mesun training e mesun preparashon. No, sigur e muchanan ta wòrdu separá na kategoria, edat i tambe na nivel. Na nivel. Si. Bon, ok, nos a papia hopi kos, kiko mas bo por trese, Dani? Heb je nog wat bij te voegen? Nou, ik zou zeggen, als je gek op voetbal bent en je wil kennis maken met mijn manier van trainen en het zelf ervaren, want je gaat zelf trainen als je je aanmeldt. Nogmaals, de open dag is geheel gratis en vrijblijvend. Meld je dan aan en ja, hopelijk ben je enthousiast. Wat kunnen die spelers verwachten van jou bij die... Ben je een beetje streng? Ben je een beetje... Nee, wat ik net al zeg, zeker als het om hele jonge kinderen gaat, die moet je alleen maar enthousiasmeren en stimuleren op een hele goede manier. Maar het moet wel duidelijk zijn. Hè? Het is geen speeltuin. We gaan ja, echt trainen. En het leuke is met jonge kinderen, als je ze wedstrijdjes tegen elkaar laat doen. Als ik tegen jou zou moeten, hè, wil ik ook niet van jou verliezen, jij niet van mij. Dus ben ik automatisch heel erg geconcentreerd op de oefening die ik uit moet voeren. En dat is een beetje een truc die ik altijd toepas. Hè, zeker bij jeugdkinderen. Dus triggeren om te willen winnen, focus en uitvoering. En dan ook zeker plezier met een lach. En als er iets fout gaat, wat ik net al zeg, zeg ik dat niet. Dat mag niet. Dat mag nee, niet. Nee, dat zeggen Dat we we gewoon. opnieuw proberen. Volgende keer weer doen, opnieuw proberen. Volgende keer gaat het wel beter. Dus alleen maar positiviteit. Ok, oyentesnan, nos tin nos liñanan habrí pa mayornan, pa esunnan ku tin pregunta pa Patrick Mariano i tambe Richard, Richard Knopper over di akademia. Bosan por yama awor aki i hasi bosnan pregunta na e nos invitadonan. Sí, Patrick, kiko mas nos por bisa di e akademia aki? Ya, manera mi a bisa, pa e muchanan ku ke sigui desaroyá su mes, nan por sluit aan, nan por hala serka, anto asina ku, ya, nan por krese den loke ku nan gusta. Ok, den akademianan ku mi konosé, hopi bia tambe akademianan ta strès hopi riba e parti di skol, di muchanan nan lèsnan, kon boso tin esaki en kende otro? Òf kon boso ta bai deal ku e parti aki? E parti disiplina hopi bia ta na promé lugá. Dus nos ta para abrí si mayornan ta bisa, hey, mi yu no ta bijvoorbeeld hasi su bèst na skol. Bo ta bai den gesprek pa wak ku, hey, si bo no ta hasi bo bèst, ta esei ta konta promé, anto futbòl ta banda di dje. Dus de vraag kwam net over als een kind, zeg maar, niet zijn best doet of haar best doet op school en die is aangesloten bij zo'n academie, wat wij eraan doen, zeg maar, om zo'n kind te begeleiden. Ja, ook daar spelen wij een rol in. Ten eerste is school heel belangrijk voor iedereen. Hè, want niet iedereen wordt een profvoetballer. Dus ja, je moet ook presteren op school en in het normale sociale, in de sociale maatschappij, hè, moet je een plek. Dus dat is ook iets wat wij ja, meedelen aan kinderen. Hè. En je kan niet alleen maar voetballen en de rest niet. Want als je de rest niet goed doet, kan je ook niet voetballen. Dus dan moet je eerst weer even zorgen dat je dat goed doet, voordat je weer plezier mag hebben op het voetbalveld. Dat is hoe ik daarover denk. Ja, bij voetbalpraktijk, wij hebben ook de theorie die je kunt krijgen bij voetbal. Soms hier op Bonaire heb je geen zaal, alleen maar de veld om te trainen. En je hebt geen zaal om met die spelers om in de zaal te zitten, om te wijzen op een bord of op een tv. Die, zeg, die theorie, voetbaltheorie. Ja, dat is het niet. Nee. Dat is er wel. Iedereen denkt dat het alleen maar is op Op het veld. Ja. Ja. Nee, ja. Uiteindelijk voetbal je op een veld, maar kijk, speel je echt in een team, in een elftal, net zoals bijvoorbeeld bij Vitesse, dan is het belangrijk dat je ook naar de beelden kijkt. Van, want dan speel je als een team. Juist, dan moet je samen spelen als een team. Bij mij in mijn academy train je eigenlijk je individualiteit, dus jezelf. Je traint jezelf in een groepje. En de groepjes worden ingedeeld op niveau. Dus als jij heel goed bent en ik ben misschien iets minder, ga jij niet met mij trainen, maar dan koppel ik jou aan iemand die een beetje qua niveau op hetzelfde zit als jou. Want ja, anders is het niet leuk voor jou als jij tegen een mindere moet trainen. En voor die mindere is het helemaal niet leuk als die tegen een hele goede moet trainen. Dus voor iedereen wordt die ingedeeld op zijn leeftijd en op zijn niveau. Oké, goed. Patrick. Bo tin mas kos di bisa, mi ta na bo oportunidat ku bo por invitá tur hende atrobe pa dia promé. Sí, un biaha mas Randy, nos ta para abrí pa tur mucha di tur ekipo. Dia promé di febrüari, djadumingu awor. Pero bosnan mes di inisiativa di bosnan mes aserká manera tur e timnan di e jeugdnan ku tin na Boneiru pa nan sa di e akademia aki? Esei m'a keda di hasi via un email ku mi por manda, pero ya kaba eigenlijk tin hopi mayornan e ku a bai rond. Kaba, ke men tin ya interes ta ei kaba. Si, m'a manda pa un par di club tambe via app, pero mi ta kere ya e ku a bai asina rond kaba ku mi ta kere tur hende ta na altura di e academia. Nos tin hoeveel aanmeldingen hebben we tot nu toe? Nu bijna 55. Oeh, wauw. Ja. Dus e ta bai bon. Anto e ta bai pa nos mester tin mil y pico mucha. No, e ta bai pa e muchanan bini, esunnan cu bini, nos ta bai traha cu nan pa asina nan por bira un miyon futbolista mañana. Ok, y duna mas miyon contribucion den weganan. Correcto. Y tambe ke posibilidad di representa isla tambe, pais Boneiru den exterior. Esei ta sigur. Bon, Patrick, mi ta kere nos a papia hopi kaba riba e parti aki. Kier a yama bosonan danki pa ta ta un rato hunto ku nos den e programa akinan i nos ta sigui volg kon ta bai ku e akademia. Tur klase di éksito. Danki. Ya, danki wel. Masha danki. Ya. Bon, tabata un placer. Helemaal goed? Ya. Top. Ok, asina nos a kombersá ku Patrick Mariana i tambe Richard Knopper over di e akademia ku ta bai kuminsá aki na Boneiru tambe di futbòl, mas akademia, den kaso ki nan ta kuminsá ku e parti di registrashon i informashon bo ta hele djadumingu awor. Na vèlt di Elion Flores, e numbernan di telefòn ku bo por registrá for di awor aki ta e number di WhatsApp ta 701 7806. Tambe bo tin number di WhatsApp tambe ku ta e number hulandes ku ta plus 316 52 666 727. Riba nos pantaya bo ta mira e flyer ku nan Ta propaganda kuné pa asina bo haña tur e informashonnan riba dje. Si bo yu, bo tin un yu, bo ke pa e desaroyá su abilidatnan di futbòl, bo por riba nan na e akademia aki na Vèlt Elion Flores djadumingu i e ta wòrdu registrá i despues e trainernan di e akademia ta sigui durante di henter aña e fechanan ku nan lo buta. Ora bon, no ta un team di futbòl e ta, e ta mas bien un akademia ku bo por desaroyá bo futbòl den dje. Ke men di tur mucha, di tur ekipo, mayornan, ora bon, ora nan bai ku nan ekipo, nan ta train ku nan ekipo, den e akademia nan ta haña èkstra training i tambe pa asina krese nan futbòl i hasiel mas. Visibel pa nan mes tambe ora ku nan ta riba tereno. Esei ta e parti ei. Boris, kon a bai ku Champions League ayera? Interesante. Ah, baña duro. Ora ke dikon, dikon, dikon baña duro ayera? Sí, pero esei pa nos bin mas mas fuerte, bo sa kon? Sí. Ah, bo, bo sa ska, bo sa ta den e ochonan. Si, segun mi boso a abri e prome ke wega ayera boso a ta number tres riba e tabla. Boso a bai resulta te ban di number dies pico, number nuebe, number ay ay ay. Real Madrid ayera haña un golpi duru serka un di e entre ex entrenadornan di Real Madrid, un dje grandinan den pasado tambe di Real Madrid, entrenador, coach ku ta Mourinho ayera. Na man di Benfica. Hende ku ta kontento awor ta Feliciano Piloto sigur paso Feliciano ki ke men di tur team ku ta di Portugal bon por gana nan. Nan a demostra kalidat ayer ariba un dje miyon teamnan di mundu ku ta pasa un momento den un momento nan ta bon nan ta den un friu un kayente asina nos tin ku bisa ta ku ekipo di Real Madrid ta pèrdè 4-2 ayer. Dos gol di Mbappe si pa esei si ta bon di Mbappe. Mbappe ta top scorer den La Liga, Mbappe ta top scorer tambe den Champions League. Mi a mustrando ayer ta cuanto gol el a yega? Diesdos no? Segun mi ta diesdos gol el a diestres gol el a yega. E ta para na cabes cu diestres gol den Champions League anto e tin mas cuenta di binti pico gol den La Liga nei. Ta bay. Mbappé, pero un cayendo un friu pa Real Madrid sigur sigur. Otro ekipo cu a sali bon ayera cu tabata ta no e no tabata ta den e ochonan, e tabata pafó di e ochonan e cual ta e e contrincante, e rival mas grandi di Real Madrid cu ta Barcelona. E nan di Barcelona no a cansa mi telefon ayera no constant pa bisa mi cu Te mira kiko a pasa ei. Barcelona a kai den e ochonan om. Barcelona si a logra drenta den e ochonan ku ta bai sinta warda ki ta bai pasa ku e dieseis otronan. Esei ta ta djabièrnè. Mañan tin e e e sorteo no. Mañan nan ta bai tira e sorteo ken ku ken ta bai topa otro den buelta di dieseis. Ato for di e buelta di dieseis si ta saka e ochonan ku tin bai enfrentá e ochonan ku a klasifiká Mas ariba den Champions League. E weganan ku a tuma lugá ayera tabata Monaco ta empatá ku Juventus sero sero. Nos nos ekipo òf nos ekipo no, e ekipo di Ajax a pèrdè kontra Olympiacos 2-1. Bo tin Arsenal a gana di Kairat Almaty 3-2. Arsenal ta ferfelu tambe. Arsenal a kaba na prome luga. Si, wak wak e e e schedule pa mi of e standing pa mi kon e ta ta. Bo tin Atletico Bilbao di Spaña a perde kontra otro ekipo di Portugal ku ta Sporting di Portugal 3-2. Atletico Madrid tambe a perde ayero kontra Badu. Un par di nomber straño aki, Badu a gana Atletico Madrid ku skor di 2-1. Barcelona si di nada nada. Ora ku Copenhagen tabata gana di Barcelona 1-0. Nos kere ta kasi yegando half time ei. Copenhagen dilanti riba Barcelona 1-0 en enan di Real Madrid manera nos amigu Boris ki ta gosa di su alma. Ora ke ta mira e skor ei pero despues kos a bolto. Ora ku Barcelona bin gana Copenhagen 4-1, Bayer Leverkusen ta dal Villarreal. E e tur e teamnan ta Barcelona so di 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 Spaña so a gana ayero. Bayer Leverkusen dal Villarreal 3-0. Ben Benfica ta gana Real Madrid 4-2. Nos a bisa un rato pasa ei dos gol di Mbappe pa Real Madrid atrobe. Borussia Dortmund ta perde kontra Inter Milan. Club Brugge ta gana Marseille 3-0. Eintracht Frankfurt ta perde ku Tottenham. Liverpool hesu golia el a golia Karabakh ku skor di 6-0. Manchester City tambe ta gana Galatasaray skor di 2-0. Chelsea ta dal un italianonan 3-2 den stadion di Maradona. 3-2 pa Chelsea, dos gol di nos e brasileño Joao Pedro. Ayera, el mané mucho hombre que mané cuminsa los, paso den, oh? Bo ta bai tin e wanta si. Otro wega ka tuma luga e PSV tambe ta perde ayera kontra Bayern Munich 2-1. Pafos ta gana di Slavia Prague ku skor di 4-1. Paris Saint-Germain ta empata i Union Saint-Gilloise. Paris Saint-Germain a empata ku Newcastle United i Union Saint-Gilloise ta gana Atalanta ku skor di 1-0. Anto ora ke nos ta mira nos wak dja leu asina ki kita e bril aki un rato e bril aki ta No ba manda riba mi telefon tambe. Danki Boris. Boris a manda riba mi telefon. Nos ta ku yen telefon aki. Nos tin ku pasa den e otro un telefon pa nos mira ki Boris a manda pa nos. Boris a manda pa nos. Loke ku el a manda pa nos ta ku ora bo mira e prome ochonan ku ta bai drumi warda sinta warda ta Arsenal. A kaba ku 24 punto. Bo tin Bayern Munich na na di dos lugá, 21 punto, Liverpool ku 18, Tottenham ku 17, Barcelona ku 16, Chelsea ku 16, Sporting ku 16, Manchester City ku 16. Anto despues bo ta haña esei ta e ochonan ku ta bai drumi warda. Anto e dieseisnan ku ta sigui ta Real Madrid, Inter, Paris Saint-Germain, Newcastle, Juventus, Atleti, Atletico Bilbao, no, Atletico Madrid, Atalanta, Leverkusen, Bayer, Borussia Dortmund, Olympiacos, Club Brugge, Galatasaray, Monaco, Karabakh, Bordeaux, Glimt y Benfica. Nos wak bon di Spaña cu di parti di Inglaterra nan ta practicamente ta tur nan equiponan a clasifica pa bay sigui den e rondanan. Spaña tin Barcelona, e tin Real Madrid y tambe Atletico Madrid. Esey ta ekiponan cu a clasifica di parti di Spaña. Asina ey. En diente pa nos bay wak con e desaroyo ta bay sigui. Guarda shonai ki ta aña di mundial. Den luna di mart ta bay tin diferente wega amistoso. Kòrsou tambe ta kla pa un weganan amistoso. I tambe bo tin keme tambe weganan ku di playoff final pa saka e ultimo ocho ekiponan ku tin ku join e sera kabi forma e gruponan di mundial. Weganan ta bay tuma luga na Mexico dia den luna di mart, si no ta erá den 25 di mart pa fin di mart nei, bo ta bai e wega nei ta tuma lugá. Kaminda Jamaica por ehèmpel tin e chèns di klasifiká, bo tin tambe e ekipo di Bolivia tin e chèns di klasifiká to ku Italia nan ki tur di parti Europa ku ta e nòmbernan mas konosí òf ku pendiente pa sa ku nan ta yega Mundial. Así nei. Ta e loke nos por bisa bo. Mientras tanto e oloshi ta cana kinan. Ki informacion nos por duna bosan? Keto un saludo pa Ibis Serraus tambe pa nos amigo Alipio Gulo. Poco dia nos a papia cu Alipio Gulo una manera un dos ora largo. Pero nos un papia cu e futbol. Nos a papia otro topico nei. Topico interesante cu Alipio aki. Gai ta versa e gai ta den diferente materia. Aki na Boneiru. Nos dal un poko awa aki. Unda ku basketball shona? Nos nos ta bai wak ku mañana nos por bin ku par informashon di basketball tambe. Ah, pa trese pa nos oyentes nan aki, paso Raya Marta nan aki ta, gai nan aki tambe ta basketball man nan ta, sa. Si, si, nan aki sa hopi koi basketball. Nos ta mira nan riba Facebook ei. Nan ku song nan aki. Nos ta bai wak kon ta ku Miami Heat. Kiko mas nos tin? Ayera nos a bisa bo ku Vitesse a gana ayera, dja mañana no tin wega no, djasabra tin wega mi a komprende, djabièrnè tin wega? No, djabièrnè tin final di tumba, segun mi de ora ku tin final di tumba no tin wega. Oh? Tur e dianan tin wega? Henter weekend tin wega, ke men djabièrnè, djasabra ku djadumingu tin wega di futbòl. Ken ta hunga? Nos wak ken ta hunga mañan. Mañan, mañan, ta ken ta hunga mañan? Masha tem mi tende ku Vespa ta hunga, e ta den e kampionato? E ta ei si, pasobra masha tem mi tende ku Vespa hunga. Nos wak ta ta kon kua kon e weganan ta pasobra dor ku nos a ta ausentenan aki nos kosanan a basa nos forbei. Nos tin bai wak ta kiko ta kiko. Boris ta yuda nos kesei mesora. Boris ta yuda. Boris kon ta bayendo ku e live streamenan, e narashonnan? Tur ta ei? Tur hende ta na play. Hendenan ta kontentu ku e live stream a bin bek di Bos di Boneiru? Nan ta kontentu. So nan keda pendiente pronto nos tambe ta uni den e e grupo. Asina bo sigui haña e narashonnan manera semper bo a kustumá ku nan. Nos mira ku nos amigu Ziki Coucho ta hasiendo un bon trabou. Ke Ibis e Rose aki ta kontentu ku e desaroyo di Ziki Coucho. Saludo pa Ziki Coucho. Awor ke segun mi futbòl stadion Antonio Trinidad ta bira di Ziki Coucho mesun. Nada ainda, Jonando. Wèl, Lori, nos ta bai keda debe bo stan e wega mañana nos ta trese nan. Mañana tin tempu pa nos trese nan. Un minuut, un minuut. Ok. Oyentesnan, boso por yama den nos programa tambe si bo tin algu na kachete pa loke ta trata deporte. Bo por kompartié ku nos. Mientras tanto, Boris ta buskando e partinan ei. Asina ei. Nos ta den temporada di carnaval tambe shownan. Mi ta kere, no Boris, mi ta kere nos ta want'é cos pa mañana. Nos ta want'é pa mañan. 30, Young Boys Uruguay. Ah, mañana ta Young Boys Uruguay. E ta p'esei ayer Raya Marta ta kore ku mi fe bani veldo, ah. Despues djasabra. Djasabra tambe tin wega? Real Rincon Juventus. Djasabra ta Real Rincon Juventus. Alipio Gulu. Anto dia promé ta Real Estrella Vespo. Estrella ta boli hunga? Dia promé ta djadumingu Estrella kontra Vespo. Estrella ta boli hunga do wega den siman aki hombo. Saludo pa Ajax di Estrella. Gai tin ka gol no. Ten na su edat di veterano hombo ta keda hinka gol hombo. Ajax el hinka gol ayera? Si el hinka gol no. Ajax ken ki mishi Ajax den wega Ajax keda sin hinka gol. Saludo pa Ajax. Shonnan, nos ta keda ku nos programa te awe. Awe tene un momentunan aki nos tin kuartu pa unu kaba. Tabata un plaser di ta huntu ku bosnan atrobe. Maña atrobe nos ta ei pa duna bo mas informashon di deporte i sigur nos lo bin mas amplio maña tambe. Sigur pa loke ta trata futbòl di Boneiru i tambe otro deportenan. Nos por wak kiko tin den kaya pa loke ta trata e otro deportenan. Pa awor aki te mañan ku Dios su poder. Punta Blanco Chicken Farm, Punta Blanco Chicken Farm, ruman. Ma bai, ma bin, ma bolbe bai, ma bolbe bin bek. Ketu bai Punta Blanco Chicken Farm tei ku tres galiña pa dies dòler so. Tin hera ki nana no. Aña den aña afó bo ta keda haña tres galiña pa dies dòler so. Awor ku nos ta den temporada di karnaval, kanti kaminda den grupo unda ku bo ta pará, para ketu. Galiña den den e marcha no mester tin galiña ruman. Mester tin galiña, anto riba tin bai buska tres galiña pa dies dòler so aya na Punta Blanco Chicken Farm, serka hendenan di Punta Blanco Chicken Farm bo por yama Win shete shete shete. 50 diesdos, esei ta e number di telefòn di Punta Blanco Chicken Farm, manera semper mi a bisa bo, ora bo ta bai pariba na Yato Bako nei, nan ta keda na Yato Bako 90, si bo no sa presis na unda e galiñanan mi ta reda bo, so fe djaleu bo ta tende nan ta grita ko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 kdek, esei nan ta butando webu, anto aya banda bo ta tende kukuyuku. Esei te gai nan cumpra nan tambe, pasobra bo benta nan den wea, den panchi, den stof, riba candela, den grill. Unda cu bo buta nan, nan tambe ta bira galiña, galiña. Nos tin tambe hendenan Rey Fireworks. Rey Fireworks ketu bai tirando su vuurwerknan, mara ketu shownan di vuurwerk. I seka Rey ningun tin aña nobo ku aña bieu. Pa tur okashon e ta tira show di vuurwerk. Pero bo mester yam'el e trempan. Shete siman delantá bo tin ku yama Rey. Su number di telefòn ta 795 9360 òf 795 0370. Bo ta yama Rey 7 siman delantá pa e por prepará tur kos. Osea gaya aki ta tira show di vuurwerk di kasamentu, show di vuurwerk na intiero, show di vuurwerk na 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 unda mas nan ta tira, riba divorsiá tambe si bo ke kore ku si bo ke kore ku e e shon feká pasobra e no ta komport'é, show di vuurwerk kuné bo ta kore ku fuku mesora bo ta yama Rey Firework, Rey Firework ta buta su show di vuurwerk mesora pa bo. Saludo pa Rey Finison. Tambe nos tin Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano ku tambe Willy. E nenan ki tin e servisio di chupa beurput pa bo ke men di 24 ora pa dia. Henter ki ora ku bo ke bo por yama nan, nan ta yega mesora pa nan chupa bo beurput asi el e limpi limpi. E awaseru ta kai kada ratu ki nan tene nan ku nan beurput no ta bon traha, e ta yena lie ori. E problema úniko manera bo por solushoné awor aki ta dor di yama e hendenan di Flamingo Heavy Equipment, 786 25 55, 785 3703, nan tin e numero di telefòn tambe di 700 64 79. Yama nan, nan ta bin chupa bo perpuet asi el e limpi limpi, pero si berpuet ta bon nan tin otro servisio ku nan ta duna tambe, e servisio di laba e baki grandinan. Tambe nan ta duna servisio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer. Mea bo tin tereno pa bo limpia, yama hendenan di Flamingo Heavy Equipment. Si bo ta bai planta bonchi ku yambo ku kon nan ku nuku ta shushi, nan ta rosele pa bo tambe. Si e limpi limpi ya bo ta planta bo berdura ku bo frutanan dushi. Asina e ta hendenan di Flamingo Heavy Equipment por hasi esaki pa bo. Anto ora nos ta papia di kome, kome salú, kome bon, ta un kaminda bo tin ku kumpra kuminda. Ta serka Omar. Omar ta di Omira Snack. Para ketu. Bo kòki preferí di Omira Snack awe a kushiná kabritu stobá, spagèti ku meatballs, Pia di galiña na fòrnu, shonnan. Bai buska nan tur ta wòrdu sirbí ku sea aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku alá, bèrdura i rebé, òf salada bèrdè. Tur e bo nan tin galiña ku pòrchòp asá nan aki tambe, lomito ku tur e koneto. Tin bia den atardi nan tin e snack box nan. Bai kome snack box di Omira? Hombo, para ke ta e mihó snack box nan ta di Omira, hombo, para ke tom. Masha dushi mes. Anto si bo ke pa nan entrega bo bo kuminda pasobra bo doño trabou ta laga bo sali bai ku buska kuminda pa bo kome, bo por yama e number di telefòn di 796 28 26, nan ta trese bo kuminda pa bo te kaminda ku bo ta. Doño trabou ta laga bo sali, kumpra un kuminda di Omira regal'é, otro biaha si e ta laga bo sali pa bo bai buska kuminda purá. Esei ta hendenan di Omira shon, nan kome na Omira. Bo wak, mi ta tei, m'a bai m'a bin bè wak mi kara, mi kara keda mesun, ay no, el a bira un dia mayon no, awel te mañan ku Dios ke. Peter destruí.